Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Türkiye'de yaşanan en korkunç 13 paranormal vakaya göz atacağız. Bunlar belki daha önce hiç duymadığınız şeyler, duymadığınız olaylar, duymadığınız haberler fakat zamanında gazetelerde ve haberlerde yer almış konular. Şahitler ve görgü tanıkları önünde gerçekleşen çoğu olay sizleri ürkütecek. Peki bunlar neler? İsterseniz başlıklara bir göz atalım. Ölen babası eve geri döndü. Adana'da yaşanan korkunç olaylar, ev yakan cinler, evdeki hayalet. Zonguldak'ta bir eve yağan taşlar, hareket eden minare, havalanan tabut, lanetli göl. Mezarda kefeni ile resmi çekilen çocuk, mezardan gelen sesler, ölünün duvarda beliren resmi, ruhlar yaşıyor ve kaybolan evli çift. İsterseniz hemen başlayalım. İzmir'de meydana gelen tüyler ürperten olayı anlatan Ayhan K. bu olaylar artık gizlenmesin ve açığa kavuşturulsun diyor. Ayhan K. yaşadığı ve benliğinden bugüne kadar silinmeyen, akıllara durgunluk veren olayı şöyle anlatıyor. Babamın ani vefatı üzerine iş yerimden 3 günlük ölüm izni alarak İstanbul'dan kardeşimle beraber İzmir'e gittik. Cenazeyi defnettikten sonra banka cüzdanı, tapu gibi önemli evrakları bulabilmek için evi didik didik aradık. Akla gelebilecek her yere baktık fakat evrakları bir türlü bulamıyorduk. 3 günlük iznim dolmak üzereydi ve bir daha izin alamayacağımı bildiğimden bunları bir an önce bulmak istiyordum. Gece oldu, vakit bir ay ilerlemişti. Yatak odamdan gidip tam uzanıyordum ki gözlerimin önünde bir şey belirmeye başladı. Odanın içinde sanki biri vardı. Olduğum yerde dona kaldım. Bu ölen babamdı. Eliyle halının üzerine eşeliyordu. Ayhan K. büyük bir panikle gidip annesini uyandırdı. Ancak annesi ona inanmadı. Saçmalıyorsun git yat dedi. Ayhan K. sözlerine devam ederken gözlerinde yaşlar dökülmeye başladı. Bunun üzerine ben de tekrar odama gittim. Fakat babam hala oradaydı. Eliyle halıyı eşeliyordu. Halıyı kaldırmak istiyordu. Annemi tekrar kaldırdım. Annemle birlikte bulunduğumuz odadaki halının hepsini kaldırdık. Ev eski tip bir ev olduğundan yerler duvardan duvara kadar tahta döşemeydi. Tahtalara baktığımızda uzun tahtalardan bir bölümünün iki tarafının kesilmiş olduğunu gördük. Kesilmiş olan parçayı birlikte kaldırdık. Fare olabileceğini düşündüğümüzden korkarak elimizi burada yokladık. Ve elime o anda bir kutu geldi. Kutuyu açtığımızda içinden aradığımız evrakların hepsinin bulunduğunu gördük. Olayın şokunu hala üzerinden atamayan Ayhan K. sözlerine devam etti. Demek ki bizim sıkıntımız babama malum oldu ve eliyle bize yol gösterdi. Cenaze gömüldükten sonra ölen kişinin ruhu evde dolaşmış derler. Herhalde babamın ruhu da evin içinde dolaştı. Bu sırada bizi gördü. Bizim sıkıntımızı da giderebilmek için bize eliyle yol gösterdi. Ben bu olaydan sonra anladım ki insanlar ölüyor fakat ruhları yaşamaya devam ediyor. Adana'da yaşanan korkunç olaya gelirsek aslında bu olayın çok farklı bir anlamı var. Çünkü bu olayı araştıran Türkiye'de spiritizmin aynı zamanda ruhsal araştırmaların da öncüsü Doktor Bedri Ruhselman tarafından yapılmış olması. O yüzden de ciddi bir araştırmaya sahip ve ciddi bir öneme sahip. Belki genç arkadaşlarımız Bedri Ruhselman'ı tanımıyor olabilirsiniz. İnternete bakarsanız özellikle Wikipedia'da kendi hakkında bayağı bir malumata sahip olabilirsiniz. Ama size şöyle söyleyebilirim. Hani herkesin bildiği belki şu var. İşte Ed ve Warren çifti vardı biliyorsunuz Amerika'da paranormal araştırmaları. Belki onun tam karşılığı olamayabilir fakat Türkiye'de ilk defa paranormal olayları ve ruhçuluğu başlatan ve gerçek anlamda, akademik anlamda da araştıran kişidir. O yüzden Adana'da yaşanan korkunç olay cidden çok önemli bir yere sahiptir. Peki ne oldu Adana'da? Ne gibi bir korkunç olay oldu? Bir takım taşların görünmeyen eller tarafından bazı evlere atılması açıklanamayan olayların aslında bir başlangıcıydı. Eşyaların kendi kendine hareket etmeleri, ışıkların yanıp sönmeleri, odada tanımlanamayan varlıkların dolaşmaları, kaynağı belirlenemeyen sesler ve bunlara benzer bazı garip olaylar bazı evlerde meydana geldiğinden çok uzun zamandan beri bilinmekte. Fakat
Bunların haricinde çok ender olarak da evlerde görülmeyen eller tarafından taşların atıldığı da görülmüştür. Aslında ülkemizde buna benzer pek çok vaka vardır. Daha sonra yine buna benzer bir vakayı tekrardan işleyeceğiz. Bu vakada Zonguldak'ta meydana gelmiştir. Bu olayda da tüm mahalle halkı şahit olmuştur ve ilk kez inanılmaz haberi başka hiçbir yerde yayınlanmadan önce farklı şekillerde de ben size aktarmış olacağım. Fakat arkadaşlar, kayıtlara göre bu tür olayların ilk kez basına yansıması 1931 yılına rastlar. 1931 yılında Adana'da bir ev 40 gün süreyle gece gündüz taşlandı. Olayda söz konusu evin bahçesinden belirli bir yerde yoğun taş yağmuruna tutuldu. Taşları kimin attığı belli değildi. Çünkü taşlar görülmeyen eller tarafından atılmaktaydı. Yani çevreye bakıldığı zaman hiçbir insan ya da hiç kimse yoktu. Çevrede tutup da önlem alınmasına rağmen, gözcü konulmasına rağmen, insanlar beklemesine rağmen, nöbet beklemesine rağmen kimse görülmüyordu. Atılan taşların hedef aldığı yer evin bahçesindeki çinko levhayla kaplı bir bölümdü. O yıllarda bu haberi ilk kez kamuoyuna duyuran da bir doktordu. Bu doktorun ismi de olay yerinde inceleyen Doktor Bedri Ruhselman'ın hazırladığı rapordu. O yıllarda geniş yankı uyandırdı bu olay. Hazırlanan raporda son derece ilginç noktalar bulunmaktaydı. Taşlarla ilgili Doktor Bedri Ruhselman tarafından tutulan raporda ortaya konulan gerçekler inanılacak gibi değildi arkadaşlar. Ancak bu olaylara şahit olan çok sayıda kişi vardı. Özellikle de mahalle halkı bunlara neredeyse birebir gözleriyle şahit olmuştu. Yüzlerce kişi. Bu olaylarda bir bilim adamının da şahit olması aslında olayın önemini ve gerçekliğini arttırmaktaydı. Bedri Ruhselman'ın hazırladığı raporda çok ilginç ve inanılmaz kayıtlar vardı. Peki neydi bunlar? Öncelikle o çinko levhaya çarpan taşlar bahçedeki taşlara oranla daha sıcaktı. Yani belli bir ısı taşımaktaydı. Taşlar bahçe kapısının üzerinde bir anda ortaya çıkıyor ve nereden geldiği kesinlikle bilinmiyordu. Yani oradan herhangi bir yakın bir yerden alınıp da fırlatılmış bir taşa benzemiyordu. Yani nereden çıktığı belli olmuyordu. Yani belli bir ivmesi yoktu. Bakarsınız bir taşın atıldığını görürsünüz. Ya da en azından geldiğini görürsünüz. Çok küçük olsa bile ya da büyük olsa bile. Burada taşlar bir anda ortaya çıkıyor ve nereden geldiğini de kimse bilmiyordu. Taşlar düzenli olarak belli ritmik aralıklarla atılmaktaydı. Yani dakikada 10 ile 15 arasındaki taş düzenli bir şekilde aynı yere atılmaktaydı. Taşların hızı normal değildi. Yani sanki atılmıyormuş da görülmeyen bir el tarafından taşınıyormuş gibi son derece yavaş bir şekilde hareket etmekteydi. Taşlar düştükleri yerde anormal bir ses çıkartıyordu. Yani nihayetinde çinko bir yere ya da demir bir yere vurulan bir taşın çıkardığı bir ses gibi değil, çok daha kalın ve çok daha tok bir ses çıkartıyordu. Taşlar havada düz bir yörünge izlemiyordu arkadaşlar. Yani bu en ilginç yerlerden bir tanesi. Küçük zikzaklar çizerek ve havada sallana sallana gelmektelerdi. Yani bu da taşların aslında birileri ya da birisi tarafından atıldığı gerçeğini tamamen çürüten bir tez. Bu hazırlanan rapor gerçekten bir bilim adamının, özellikle bu konuyu araştıran bir bilim adamının hazırladığı yönde bakılırsa gerçekten çok önemli. Bu olaylarla ilgili çeşitli teoriler var arkadaşlar. Tabii ki paranormal anlamda var. Farklı şekillerde olanlar var. Ama buna isterseniz ikinci vakayı incelediğimiz zaman en son bitiriş cümlesi olarak bunlara geçeriz. Ve olay sadece bundan ibaret de değildi arkadaşlar. Yani atılan taşların haricinde meydana gelen başka esrarengiz olaylar da gözlemlenmişti. Örneğin evin camları kendiliğinden kırılmaya ve evin içindeki eşyalar da kendiliğinden hareket etmeye başlamıştı. Ev sahiplerinin büyük bir çaresizlik içinde olduğu bu durumda olaylara hiç kimse bir anlam verilmiyordu. Hem de olayların nasıl sona erdiği de bilinmiyor, nasıl başladığı da bilinmiyor. Tek çareleri vardı, evi terk etmek. Onlar da mecburen öyle yaptılar çünkü olay hiçbir şekilde son bulmuyordu. Evden taşındılar. Ev boşaltıldıktan sonra da meydana gelen olaylar
hızlı bir şekilde birden kapandı ve durdu. Bir başka çözülemeyen ve korkunç paranormal olay ise Konya'da yaşandı. Konya'da cinlerin bir eve musallat olduğu ve evi yaktığı söylentisi yayıldı. Hatta bu konuyla ilgili bütün devlet erkanı neredeyse, hatta valiye kadar insanlar gidip bu yerde inceleme yaptılar. Sebebi bir türlü anlaşılamayan esrarengiz yangınlarda M ailesinin evini harabeye çevirdi. Havada kendi kendine uçan bıçaklar duvara saplanmaktaydı ve eşyalar herkesin gözü önünde birden tutuşup alev almaktaydı. Konya'da yaşayan M ailesinin oturduğu evde yaşanan olaylar korku filmlerinden görmeye alışık olduğumuz türdendi neredeyse. Asiye M evlerinde peş peşe yangınların çıktığını ve eşyaların da kendi kendine hareket ettiğini belirtip olayların gelişimini şöyle anlattı. Yangın ilk önce yatak odasında başladı, daha sonra mutfak ve evin diğer bölgelerinde de nasıl olduğu bir türlü anlamadığımız şekilde yangınlar çıkmaya başladı. 10 gündür evimizde garip bir şeyler oluyor, ne yapacağımızı şaşırdık dedi. Meydana gelen bu esrarengiz olayların çevrede duyulması üzerine eve polisler geldi ancak hiçbir sonuç elde edemediler. Günler geçtikçe evde yaşananların daha da korkunç bir hale gelmesi söz konusu oldu. Asiye Hanım olayların sadece yangınlarla kısıtlı kalmadığını söyledi ve şöyle devam etti. Bahçeye çıkıyoruz, üzerimize taşlar yağıyor. Kapı kendi kendine kilitleniyor ve anahtar olmadık bir yerden çıkıyor. Bıçaklar havada kendi kendine uçarak üzerimize geliyor. Hatta bir tanesi şu anda duvara saplı şekilde durmakta. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Hiç kimse bize yardım edemiyor. Aile reisi olayı şöyle anlattı. Bir akşam evde oturuyorduk. Pencerenin kenarındaki pense ve bahçe makası gözlerimizin önünde kendi kendine hareket etmeye başladı. Büyük bir hızla bahçeye doğru giderek gözden kayboldu. Olduğumuz yerde donup kaldık. Bu olaydan sonra artık evde oturamayacağımızı anladık. Şu anda eve girmeye dahi cesaret edemiyoruz dedi. Evleri harabeye dönmüştü, yaşamları alt üst olmuştu. Çocukları okula dahi gidemeyecek duruma gelmişti. Olaylar hakkında kendisine bilgi verilen Konya valisi evde yaptığı incelemede olayın paranormal bir olay olduğunu, ev halkına her türlü yardımın yapılabileceğini söyledi. Harabe haline gelen evin onarımını üstlenen ve çocuklara ömür boyu eğitim bursu veren vali, sebebi bir türlü açıklanamayan olaylara bedensiz varlıkların bir etkisinin olup olamayacağı sorusunu ise şöyle yanıtladı. Buna inanmak durumundayız. Gözümüzde görmediğimiz şeyler yoktur demek doğru değil. Gözümüzde görmediğimiz ama aslında var olan varlıkların olduğuna inanıyoruz. Ortaya çıkan bu olaylar bunu göstermekte. Önemli olan bu olayların iyi yönlendirilmesi. Konya valisi olarak olaylardan dolayı üzüldüğüm, önce insanların huzursuzluğunu gördüm. Sizlerle beraber eve geldik, evin halini gördük ve harabeye dönmüştü ama mağdur olan insanlara valilik olarak elimizden gelen yardımı yapacağız. Ve bu şekilde aileye yardım edildi ve evden taşınıldıktan sonra yangınlar bir anda son buldu. Yine Ankara'da meydana gelen ve yüzlerce kişinin şahit olduğu olay ise evdeki hayalet diye anılmaya başladı. Her şey evden gelen tıkırtılarla başladı. Görülmeyen bir varlık evde dolaşmaktaydı. Kapılar kendi kendine açılıyor, kapanıyor ve sebebi anlaşılamayan garip sesler evin içinde dolaşmaktaydı. Yaşanan olaylara ilk şahit olan komşularıydı. Evlerinden sürekli tıkırtılar geldiğinden şikayet ediyorlardı. Ancak ilk önceleri aile bireyleri bunu anlatılanlara inanmamışlardı. Komşularının hayal gördüklerini düşünerek anlatılanların üzerinde durmadılar. Evde duyulan tıkırtıların hemen ardından kapılar kısa bir süre sonra kendiliğinden açılıp kapanmaya başladı. Bu inanılmaz olaylara ilk kez çocuklar şahit oldu. Menekşe'ye çocuklar korkmasın diye olayın üzerine fazla durmadı ve size öyle gelmiştir, olmaz öyle şeyler, hayal görmüşsünüzdür diyerek konuyu kapatmaya çalıştı. Evde yaşananlara komşuları ve çocuklardan sonra şahit olma sırası şimdi de Menekşe Hanım'a gelmişti. Bir gece salonda tek başına otururken bir gölgenin üzerine doğru geldiğini hissetti. Kulağının dibinde bir nefes
hissetti. Yine başını kaldırıp yukarıya baktığında bir gölgenin karşısında durduğunu gördü. Gördüğü şeyin ne olduğunu anlamaya çalışırken karşısında duyulan gölge konuşmaya başladı. Artık gerçekleri açıklamanın zamanı geldi dedi. Menekşe Hanım olduğu yerde dona kaldı. Nefes dahi alamadan karşısındaki varlığa bakıyordu. Karşısında duran bedensiz varlık, kar yağdı türbesinde yatan kızın babası olduğunu ve Menekşe Hanım'ın vasıtasıyla bundan sonra çevresindeki hastaları tedavi etmeye başlayacağını söyleyerek gözden kayboldu. Başından geçen bu tüyler ürpertici olayı akşam kocasına anlattı. Ertesi gün Ankara'da kar yağdı diye bir türbenin olup olmadığını araştırmaya başladılar. 3 gün aradıktan sonra türbeyi buldular. Gerçekten de böyle bir türbenin bulunduğunu hayretle gördüler. Ve o günden itibaren Menekşe Hanım kendisinin dede ismini verdiği bu varlığın yardımıyla çevresindeki hastaları tedavi etmeye başladı. 2 yıl boyunca çeşitli hastalıkların tedavisinde dedenin yardımıyla başarılı bir çalışma ortaya koyduklarını söyleyen Menekşe Hanım, aynı zamanda kayıpların bulunmasına da dedenin yardımcı olabildiğini iddia etti. Dedenin ortaya çıkmasıyla evdeki garip olayların gittikçe artmaya başlaması, banyoda kuru havluların sabah ıslak bulunması, kapıların sürekli olarak kendiliğinden açılıp kapanması, lambaların kendi kendine yanıp sönmesi ve evde görülemeyen bir varlığın dolaştığı hissi Menekşe Hanım'ı bunlara birçok kez şahit oldu ve bununla beraber de yine eve gelen, evde bulunan kişiler de bunlara defalarca şahit oldular. Ayrıca dedeyi gören sadece kendisi değildi. Yine evlerine tedavi için gelen hastalar da söz konusu varlığı ya da gölgeyi ya da dedeyi yine gölge şeklinde gördüklerini iddia ettiler. Fakat olayların başlamasında enteresan bir durum söz konusuydu. Yani Menekşe Hanım'ın yaşadığı bu kısımda evde dolaşan söz konusu gölge Menekşe Hanım'a öldükten sonra bahçeye gömüldüğünü söyledi. Yapılan kazı sonucunda ise gerçekten bahçede bir kafatası bulundu. Evde yaşanan olaylarsa işte bu buluntudan sonra artmaya başladı. Bedri Ruhsarman'ın rapor haline getirdiği Ankara'da yaşanan korkunç olayın bir benzeri neredeyse Zonguldak'ta meydana geldi. Gökten taşlar yağmaya başladı. Hatta çok farklı şekilde ve çok ilginç şekilde yüzlerce kişinin şahit olduğu olayların nereden geldiği belli olmayan taşlar Zonguldak Merkez Mahallesi'nde büyük bir paniğe yol açtı ve yüzlerce kişi bu olaya şahit oldu. Zonguldak Merkez Mahallesi'nde yaşanan tüyler ürperten olaylar sırasında çok sayıda ev uzun bir süre taş yağmuruna tutuldu. Yani burada sadece tek bir evden bahsetmek yersiz. Civarda bulunan pek çok evde bu olaydan nasibini aldı. Bir hafta süren bu garip olayda mahalle sakinleri hiç anlam veremediler. Önceleri mahalle sakinlerinden birkaçının yaşadığı olay diğer insanların alay etmelerine sebep oldu. Ancak alay eden insanlar da benzer bir olay yaşamaya başladılar. Ve olay ciddileşmeye ve korkutucu olmaya başladı. Burada da yine çevrede pek çok insan nöbet tutmaya başladı. Önce birbirlerinden şüphelendiler. Yani mahalle halkı olarak bir şaka mı yapılıyor? İşte mahalleden bazı insanlar ya da mahalle dışından gelen bazı insanların yaptığı bir olay mı diye ya da münferit bir olay mı diye. Fakat daha sonra bu olayın çok daha büyük bir şeyi kapsadığı ortaya çıktı. Yani inanmayan, alay eden insanların da evi taşlanmaya başlandı. Bu arada taşlanırken de arkadaşlar çevrede yine insanlar bulunmakta. Nöbet tutan insanlar olmakta. O yüzden de birilerinin yaptığı ya da nöbet tutan insanların yaptığı tabii çok akla yatkın gelmiyor. Çünkü bir kişi değil, dediğim gibi yüzlerce kişinin şahit olduğu bir olay. Yine ilçede yaşayanlar içerisinde çıkamadıklarını belirttiler olayın içinden ve olaylara şahit olan Sevimye bahçede oturuyorduk. Gördüğünüz büyük bir taş havada yavaş yavaş uçarak geldi ve buraya düştü. Hayatımda böyle bir şey görmedim dedi. Benzeri olayın Adana'da yaşadığını da arkadaşlar anlatmıştık. Yani taş büyük bir hızla gelmiyor ya da birisi tarafından atılmış şekilde düşmüyor. Birden ortaya çıkıp yavaş yavaş gidip insanların oturduğu yerin önüne
düşmekte. Fakat bu olayda yaşanan bir farklılık var. Çünkü çok daha garip bir şey, hatta paranormal olaylarda apor diyebileceğimiz bir olay söz konusu. Yani bulunmayan bir şeyin ya da bilinmeyen bir şeyin, farklı bir nesnenin bir yerden ortaya çıkıp tekrardan kaybolması gibi. Burada arkadaşlar taşlar camları kırmadan da evin içine düşmekte. Yani otururlarken birden evin içine taşlar belirip düşmekte. O yüzden çok farklı bir vaka. Yani Mehmet D ise başından gelenleri şöyle anlatıyor. Arkadaşlarla beraber oturuyorduk. Evin içinde emniyette olduğumuzu düşünüyorduk ama bir süre oturduktan sonra birdenbire yumruktan daha büyük iki taş içeri girdi. Tavana çarptı ve yere düştü. Taş evin içine düşmüştü ama camlara, duvarlara ve tavana hiçbir şey olmamıştı. Yani taşlar camları kırmadan giriyor. Yani bir anda sanki evin içinde var oluyorlar, çarpıyorlar ve tekrardan düşüyorlar. Peki ama bu taşlar evin içine nasıl girmekteydi? İşte kimse bu konuya bir cevap bulamamaktaydı. Konuyla ilgili Mustafa Y şunları söyledi. Pat diye sesini duymaktayız. Taş içeri düşüyor ama delik yok. Tavanı göstererek işte taş bu tavandan düştü fakat tavana baktığımızda bir iz göremedik. Sadece dışarıda değil, evin içinde de artık emniyette değiliz. Yaşanan bu esrarengiz olaylar ardında bildiğimiz yollarla açıklanması hiçbir şekilde mümkün değil. O yüzden bunun çaresinin bulunmasını ve sona erdirilmesini istiyoruz diye konuştu. Yaptığı incelemeler sırasında Mustafa Y başından geçenleri anlatırken dikkatlerini başka bir nokta üzerine çekiyor. Olay ilk önce bizim bahçede başladı. Bahçe 25-30 senedir boş durmaktaydı. Babam yıllar sonra bahçeye kazma vurunca olaylar başladı ve bu olaylar tüm mahalleyi sardı. Mustafa Yılmaz'ın bu sözleri üzerine mahalle yaşlıları teker teker görüşüldü. Mahallede yaşayan en yaşlı kişilerle teker teker görüşüldü. Ve sonunda mahallede meydana gelen bu esrarengiz olayların bundan 25-30 sene önce de yaşandığı gerçeği ortaya çıktı. Yıllar önce yine Mehmet Y'nin gösterdiği bahçeye garip bir güç yine sahneye çıkmıştı ve inanılmaz olaylar meydana getirmeye başlamıştı. Görülmeyen eller tarafından atılan taşlar şu anda tamamen kesilmiş durumdaydı. Söz konusu bahçeye ise kimse girmemekteydi. Yani bu bahçe tamamen bırakılınca, daha doğrusu bahçe tekrardan kapatılınca, burada insanların bulunması tamamen önlenince olaylarda hız kesmiş bir anda. Bu gibi olaylarda arkadaşlar, benzer pek çok olaylarda, pek çok durumlarda şöyle bir teori var. Bunların olayların tetiklenmesi için bir olayın meydana gelmesi gerekiyor ve bu olayda dediğim gibi orada kutsaliyeti bulunan ya da farklı şekilde yatan birinin olması ya da bir zatın olması, bu gibi yerlerde kimi zaman artık yok olmaya başlayan işte türbelerin, evliyaların vesairelerin mezarlarının bulunduğu, hatta hepiniz duymuşsunuzdur. Türbelerle ilgili bir şey vardır, yol ortasında falan kaldırılacakken kepçeler kırılır ya da işte kürekler kendiliğinden kırılır, pek çok paranormal olaylar yaşanır. Burada da benim de teori olarak düşündüğüm yine benzer şeyi tetikleyecek bir olayın yattığı ve bu olaya girildiği için, daha doğrusu bahçeye girildiği için oranın kutsaliyetinin bozulması ve duyulan rahatsızlıktan bir nevi etki tepki meselesi. Yani buraya girildikten sonra böyle bir patlamanın yaşanması, daha doğrusu bir enerjinin açığa çıkması durumu söz konusu. Hareket eden minareye gelirsek, Manisa'nın Kula kazasındaki Kurşunlu Camisi'nin minaresi 7 kez değiştirilmesine rağmen aksi yönde dönmeye devam etmekte. Manisa'nın Kula kazasında tespit edilen Kurşunlu Camii önce Pizza Kulesi gibi eğri duraşıyla insanların dikkatini çekti. İlçenin ileri gelenlerinden fetişe cami hakkında bilgi aldıkça caminin çok daha ilginç sırları olduğunu gördü. Çünkü bu caminin minaresi şerefe kapısı, kıbleye bakmayan tek camiydi. Yine Kula'da görüşülen Mustafa T ise caminin geçmişinde esrarengiz bazı olaylar olduğunu anlatıyor. Cami yapıldıktan sonra sabahleyin bakıyorlar ki şerefe kapısı kıblede değil,
karşıda duran tepeye dönmüş. Kapıyı tekrar kıbleye çevirmek için minareyi yeni baştan onarıyorlar. Fakat tekrar tepeye dönüyor. Bu 7 kere tekrarlanıyor. Ondan sonra vazgeçiyorlar ve işte cami şu anda olduğu şekilde kalıyor demiş. Kurşunlu Camii'nin taşıdığı gizem geçmişinin karanlıklar arasında unutulup gitmiş, yüzlerce yıl öncesine dayanan bu mucizevi olayın nasıl meydana geldiğini ise artık kimse bilmemekte. Bu mucize olayın ardındaki gerçekleri günümüze su üstüne çıkartabilecek kişi bulmak neredeyse imkansız. Çünkü konuyla ilgili anlatılanlar olayların sebebini ortaya çıkarmaya ne yazık ki yetmemekte. Bir başka çözülemeyen ve gizemli bir olay ise arkadaşlar yine sabah namazı kılmaya gidenler tarafından görülen manzarada şaşıp kalanlar. Çünkü tabutun birden havalandığını ve yerinde olmadığını görüyorlar. Peki bu havalanan tabutun gerçekleri neler? Dünyanın çeşitli yörelerinde kendi kendine yükselen, kaybolan, hatta yolculuk yapan tabutlarla ilgili anlatılan sayısız olaylar vardır. Buna benzer olayların bir tanesi de İstanbul'da yaşandı. Hem de İstanbul'un göbeğinde. İşte Beyazıt'taki Katip Sinan Camii'nde yaşanılan esrarengiz olay ve bu olayın gelişimi. Vakit bir hayli ilerlemişti. Mezarın üzerinde topraklar bir ara oynamaya başladı. Tabut üzerindeki toprakları yavaş yavaş yukarı doğru itmeye başladı. Katip Sinan'ın tabutu mucizevi olarak mezarından havaya doğru kendi kendine yükselerek caminin kubbesine kadar geldi ve oraya yerleşti. Olaylardan habersiz sabah namazını kılmaya gelenler gördükleri manzara karşısında donup kaldılar. Katip Sinan'ın mezarı boştu. Tabut mezarından çıkmış kubbede durmaktaydı. Caminin imamı ve çevre sakinleri tabutu aşağıya indirerek yeniden mezara yerleştirdiler. Ertesi gün sabah namazını kılmak için camiye gelenler ise gördükleri manzara karşısında hayrete düştüler. Çünkü Katip Sinan'ın tabutu yeniden mezarından çıkmış ve caminin kubbesinde bir önceki günkü gibi durmaktaymış. Olayın içinden çıkılmaz bir hal almış ve bir kez daha tabut kubbeden indirilerek mezara konulmuş. Fakat Katip Sinan'ın tabutu yere inmemekte kararlıymış. Nitekim 3. gecede yine tekrar kendi kendine havalanarak yine aynı yere gelmiş. Artık yapabilecek bir şey kalmamış. Olay karşısında çaresiz kalan caminin imamı ve çevre sakinleri bu işin içinde bir keramet olduğunu düşünerek tabutun orada kalmasına karar vermişler. Ve tabut şu anda hala caminin kubbesinde durmaktaymış. Geldik lanetli göle. Sula Gölü 7 yılda bir yok olmakta ve tekrar ortaya çıkmakta. Konya'nın Seydişehir ilçesinde yer alan ve Beyşehir Gölü'nün güneydoğusunda bulunan Sula Gölü'nün esrarengiz bir öyküsü var. Günümüz Türkiye haritalarında hala göl olarak görülen Sula Gölü'nün sularının 7 yılda bir tamamen çekildiği ve yine 7 yılda bir yeniden dolduğu söylenmekte. Göldeki çekilmeler ve dolmalar sadece 1-2 gün içerisinde olmakta. Köylüler ise çaresiz çünkü 7 yıl balıkçılık, 7 yılsa çiftçilik yapmak zorunda. Gölle ilgili düzenli gözlemlemeler 1940 yılında başlamış. 1940 ve 47 arasında dolu olan göl 1947 ve 51 arasında boşmuş. Ve 54'te yeniden dolmaya başlamış. 61'de yine boşalmış. Ve 68'de yeniden dolmuş. Ve bu böyle sürüp devam etmiş. Uzmanlar gölün bu şekilde dolup boşalmasını çevrede bulunan düdenlere bağlamakta. Yani sular bu düdenlere dolup boşalıyor. Ancak bugüne kadar kimsenin yanıtlayamadığı bir soru var. Böylesine büyük bir göl, tıpkı bir küvet gibi bir gecede nasıl tamamen kuruyabilmekte? Köylülere göre suların çekileceği zaman gölün üzerine kalın bir sis tabakası kaplıyor ve sis kalktığında ise gölde bir damla bile su kalmıyor. Suların tekrar geleceği ise martılar tarafından haber veriliyor. Gölün kuru olduğu 7 yıl boyunca görülmeyen martılar suların gelmesinden bir gün önce bu yere akın etmektedir. Yine gölün laneti olduğu düşüncesinde ise tarımda
Ve bununla beraber kavgalar, cinayetler ve kan davaları da ortaya çıkmış. Sula gölken herkesin ortak kullanımında. Fakat bu sırada herkes istediği gibi kullanmakta. Ancak sular çekildiğinde toprak paylaşmak için köylüler arasında bir kavga çıkıyor ve herkes burada hak iddia ediyor. Köylüler bu yüzden ortaya çıkan olaylarda, karışıklıklarda ve insanların birbirine gösterdiği zorluklarda, hatta bazen yaralamalar, ölmeler vesaire gibi olduğu durumlarda yine bunu bu lanete, daha doğrusu bu gölün lanetine bağlamakta. Paranormal olaylarda belki de en önemli noktaya da kıstas, belki gerçekliği kanıtlayabilecek bir kanıt, bu olayla ilgili elinizde fotoğrafın olması. Bu konuları araştıralı beri pek çok benzer konular, pek çok fotoğraflar gördüm, inceledim. Yüzlerce, belki binlerce, ama beni etkileyen birkaç vakadan bir tanesidir. Özellikle buradaki fotoğraf. Dediğim gibi daha önceden de yani bilen arkadaşlar bu Kandilli'de bulunan Peri Köşk'le ilgili araştırmalar yaparken de bu fotoğraf analizleri vesaireler vardı. Bunu daha önce paylaşmıştık. İleriki günlerde bunun detaylı bir versiyonu tekrardan gelecek. Burada da farklı tekniklerle o fotoğrafın gerçek olup olmadığı, işte piksel ayarları, renk ayarları vesairelerle zaten belli olmakta. Bunlar artık çok basit programlarla bile yapılmakta. Böylece bu fotoğrafın gerçekliğinin ziyade ortaya çıkan kısmı çok çok önemli. Çünkü artık dijital bir fotoğraf olmayıp normal bir fotoğraf. Normal fotoğrafın üzerinde de oynamak biraz daha zor. Bu olayda da kaybettiği çocuğunun mezarına gittiği zaman orada fotoğrafını çeken bir babanın hikayesi var. Esrarengiz olaylar Serkan Bey'in 8 yaşında dünyadan ayrılmasıyla başladı. Serkan'ın ölümünden sonra evde varlığını hissettirmeye devam etti. Yani babası Nihat Bey'e, annesi ve kız kardeşine defalarca görüldü. Bu olaydan sonra ise daha çok sarsılan Nihat Bey, oğlunun mezarını daha fazla ziyaret etmeye başladı. Nihat Bey yaşadığı gizemli olayı ise şöyle anlatmakta. Bir gece oğlumun mezarına gittim ve saatlerce orada kaldım. Sabah ezanı okunmaktaydı. Kısa bir süre sonra gün ağarmaya başladı. Bu sırada toprağın üzerinde rahmetli oğlum Serkan'ı karşımda gördüm. Toprağın üzerine yatmaktaydı ve beyaz kefene sarılmıştı. Sürekli kullandığı yeşil kasketi ise yine başındaydı. Görüntü birden netleşip gittikçe flulaşmaya ve dağılmaya başladı. Belirsizleşmeye başladı. Ve yavaş yavaş uçup gitti. Tesadüfen yanımda fotoğraf makinesi vardı. Ve son anda telaşla deklanşöre bastım. Filmi tap ettirdiğimde gördüm ki çok net olmasa bile oğlum kaybolmadan az önce onu görüntüleyebilmiştim. Nihat Bey son olarak şunları söylüyor. Benim inancıma göre öldükten sonra yaşam devam etmekte. Çünkü ben bunu gözlerimle gördüm. Bana göre buraya gelen oğlumun ruhudur. Yani buraya geldi, bize baktı, seyretti ve gitti. Ölümden sonra yaşam vardır. Ben buna inanıyorum. Şimdi anlatacağımız vaka özellikle İstanbul'da olanların belki de çok iyi bildiği Halıcıoğlu'nda 200 yıllık bir anıt mezar var. Kamondo aile mezarlığı. Buradan geldiği söylenen, özellikle geceleri geldiği söylenen tuhaf sesler, mezarın içerisinden gelen tuhaf sesler ve bunlara şahit olan çevre halkı ve yine o civarda evi olan ünlü birisinin beyanlarını kapsıyor. Yine bu Halıcıoğlu'na giderken sol tarafta özellikle görülen 200 yıllık anıt mezardan geceleri yükselen çığlıklar, zincir sesleri, uğultular çevrede tedirginlik yaratıyor. Ve bu esrarengiz olaylara şahit olanlar arasında da sanatçı Kadir Tapucu da var. Bu sesleri ilk duyduğumda önce çok yavaş bir uğultu gibiydi. Bir süre sonra yavaş yavaş hızlandı. Öyle bir uğultu ki şu anda anlatırken bile tüylerim diken diken oluyor. Önce rüzgarın sesine karışan bir kadının çığlığı duyuluyor, sonra minik bir bebeğin ağlayışı ve haykırışları. Arkasında da garip bir müzik sesi. Ben bütün bunlara şahit oldum. Orada garip bir şeyler oluyor. Bilinmeyenler çözüldükçe herhalde bunlar da çözülebilecektir denmiş.
İnsanların gündüz bile yanından geçmeye cesaret edemeyeceği bu mezarlıktan gelen esrarengiz sesler toprağın altından geldiği söylenmekte. Aslında şu anda harap durumda olan yer birkaç defa restore edilmiş fakat ne yazık ki hala harap durumda. Detaylı ve köklü bir araştırmada yapılmamış. Bununla ilgili de ileriki günlerde ne olur kimse bilmiyor. Mezarlıklar her zaman insanın içini ürperten bir yer olmasıyla beraber burada ölümün soğuk sesinin her zaman işitildiği söylenmekte. Belki de bilinmeyen bir alemin ipuçları burada yatmakta. Yine ölüm insanoğlu için büyük bir bilinmeyen olup bu bilinmeyenin ardında da yine büyük sır insanı beklemekte. Kahramanmaraş'ta ise yine tüyler ürperten korkunç bir olay yaşandı. Bir ölünün sureti, yüzü duvarda resim şeklinde belirdi. Kahramanmaraş'taki bir evin duvarında kendi kendine ortaya çıkan insan başı tüm çabalara rağmen silinemedi. Üstü boyandı ama yine resim ortaya çıktı. Esrarengiz resmin ortaya çıkmasından sonra birçok kez üstü boyanarak silinmeye çalışılan insan suratı kısa süre sonra tekrar oluşmaya başladı. Yetenekli bir ressam tarafından çizilebilecek derecede 3 boyutlu derinliğe sahip olan resmi görenler hayretlerini gizleyemedi. Ev sahibi Haydar T. bu evde garip bir şeylerin olduğunu ilk olarak kayınvalidem söylemişti dedi. Gerçekte de onun söylediği gibi evdeki gariplikler her geçen gün biraz daha artmakta. Ev sahipleri ve çevrede oturanlar evde bir yatırım bulunduğu düşüncesine birleşmiş durumdalar. Olayı aydınlatabilmek için yetkilileri gözetiminde evlerinden bir kazı yapılacağı söyleyen Haydar T. sözlerini şöyle bitirdi. Evimiz her geçen gün çok daha fazla kişi ziyaret etmekte. Herkes bu inanılmaz olayı kendi gözleriyle görüyor. Fakat bizse ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ölen çocuğuyla görüştüğünü söyleyen bir anne ise çok daha farklı şekilde bir olayın ortaya çıkmasına sebep oldu. Ruhlar yaşıyor başlıktaki olay ise şöyle. Ölenlerin zaman zaman bu dünyada görüldüklerini hepimiz duymuşuzdur. Halk arasında buna hayalet ismi verilmiştir, ruh ismi verilmiştir, bedensiz varlık vesaire pek çok ismi verilmiştir. Peki bunlarla ilgili anlatılanların altında yatan gerçek nelerdir? Şimdi sizlere tüylerinizi diken diken edecek yaşanmış bir olayı aktaracağım. İstanbul'un Pendik ilçesinde meydana gelen tren kazasında Halit Ç. isimli 10 yaşında bir çocuk hayatını kaybetti. Serpil Ç. oğlunun mezarını ziyaret ettiği günlerden birinde inanılmaz bir şey yaşadı. Serpil Hanım o günü şöyle anlatmakta. Hava kararmak üzereydi, mezarlıktan ayrılmak üzereydim. Tam o sırada mezarın üzerindeki toprakların hareket etmeye başladığını gördüm. Ardından toprağın içinden ışıklar çıkmaya başladı. Gözlerime inanamadım. Işıklar gökyüzüne doğru yükseliyordu. Olduğum yerde donup kaldım. Serpil Hanım yaşadığı bu olaydan birkaç gün sonra akıllara durgunluk veren bir başka olay Halit'in ağabeyi Serdar Ç. yaşadı. Sabaha karşı odanın kapısının açılmasıyla uyandı. Uyanır uyanmazsa şaşkına döndü. Çünkü ölen kardeşini gördüğünü, karşısında gördüğünü ve öldüğü günkü giysilerinle gördüğünü söyledi. Halit öldükten sonra ailesinde görülmeye devam etti. Ve sıra bu kez de babasına gelmişti. Ancak bu seferki görünüş aile içinde üzücü bir olayın habercisiydi. Babası evde yalnız oturduğu bir sırada birden kapı açıldı. Halit içeri girdi. Yavaş yavaş babasına döndü ve hadi baba gel dedikten sonra yine yavaş yavaş ortadan kayboldu. Ertesi sabah Halit'in babası bir kalp krizi geçirdi ve 3 hafta sonra da bu dünyadan ayrıldı. Yaşadığı şok olaylardan sonra Serpil Hanım şöyle söyledi. Ruhlar her zaman için yaşıyor. Buna herkes inansın. Beden toprağa kalıyor ama ruhlar yaşıyor. Sevdiklerimiz bizi gözlüyor. İnancı olmayanlar da bu şekilde inansın. En son olayımız da ortadan kaybolan evli bir çift hakkında. Tarsus çayının doğusunda bulunan Donukkaya dikdörtgen biçiminde
yapılmış ve son derece gizemli bir mekan. Kimler tarafından yapıldığı bilinmiyor. Boyu 40 metreyi geçen duvarlarla çevrili. Anlatacağım evlilik töreni burada geçtiği için mekanın ne kadar tuhaf olduğunu anlatarak başlamakta yarar gördüm. Girişi ve çıkışı olmayan bu tuhaf yapının tam ortasında yer alan ve duvarın dibinde bir oyuk bulunmakta. Bu oyuk bir çeşit mağaraya açılmakta. Girişi çok dar ama içeri girdikten sonra gitgide genişlemekte. Çok eski bir geleneğe göre yöre halkı evlilik törenlerini burada gerçekleştiriyormuş. Yani nikahlanan çift el ele tutuşup bu oyuktan içeri giriyor ve bölgede bulunanlar bambaşka bir delikten dışarı çıkıyormuş. Onların inancına göre yer altına inip çıkarak kutsanmış oluyorlarmış böylece. Yöre halkı yakın geçmişe kadar bu geleneği sürdürmüş ta ki yaşanan o felaket gününe kadar. Olay yaklaşık 20 sene önce meydana geliyor ve evlenen çift her zaman olduğu gibi oyun başına geliyor ve el ele tutuşup delikten içeri giriyor. Düğün alayı çiftin hangi delikten çıkacağını merakla beklemeye başlarken saatler geçmiş ve hava kararmaya başlamış. Yeni evli çift hiçbir şekilde hiçbir delikten çıkmamış. İnsanlar bakmışlar, aramışlar fakat yok. Gece yerini sabahın ilk ışıklarına bırakmış, hala ortada yokmuş. İnsanlar çifti aramaya çıkmışlar. Delikten içeri girmişler fakat orada olmadıklarını görmüşler. Hiçbir şekilde çifti bulan olmamış. Arkalarından günlerce yas tutulmuş ve kaybolan çift bir daha gören olmamış. Yaşanan bu felaketin üstüne yetkililer Donukkaya'nın girişini, yani sonradan duvarın yıkılmasıyla ortaya çıkan bu geçidi demir bir kapıyla kapatmışlar ve yöre halkı bu tuhaf evlilik törenine de bir son vermiş. Evet arkadaşlar, bu hafta videomuz bu kadar. Anlatacağımız paranormal olaylarımız bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videolarımızın devamı ve kanalımızın gelişmesi için abone olmayı unutmayın. Ayrıca Facebook ve Instagram sayfalarımıza da abone olup pek çok farklı, gizemli konuları bulabilirsiniz. Kanalımızı desteklemek ve araştırmalarımız için katıl butonu ile size uygun üyelik paketini seçip özel avantajlardan da yararlanabilirsiniz. Gizemli konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.